District Block Committee Tipra Motha President, District Vice President, TWF Block Committee President, Agriculture Chairman, phai manjak phaijak borom gwnang Diponjoy Reang, o phai manjak phainai YTF, TWF, Tipra Mothani joto leaders. Tini total 33 families ni 91 voters, CPIM, BJP, IPFT, Agri Tipra Motha join khai kha, jotono jotono khabai khubai lamsogo. Chwng asa khaio phainai salo teibo phainai IPFT jila bo tongnai, BJP tongnai, CPM tongnai, bo teibo Tipra Motha join khainai hinwi chwng bai kwbangma no contact khaijak. Chwng kha khaio phainai salo Raimia Valley o bo jotono Tipra Motha bai phainai. O Raimia Valley o Tipra Mothani bade kono party tongglak hinwi. Chwng phainai rokno chwng jotono lamsogo, jotono hambai.